Dan peksalnak bung 12. Biaknak hmun pakhat. Bawipa nan pipu pawl i Pathian in a lo pekmi ram nan luah i cuih ram sung i nan um sung hmuahhmuah ah nan thlun dingmi dan le thukham pawl cu hihi an si: Nan luah dingmi ram sung mi pawl i an biaknak hmun tlang sang par ah siseh, tlangbo le thingpi hnuai khal ah siseh, an khuazing biaknak hmun hmuahhmuah cu nan siat thluh pei. An biakṭheng pawl bal thluh u. An biaknak lungphun pawl cu khuai thluh u. A zarhmi thingphun Asherah khuazing nu lem pawl cu ur thluh uhla, hi hmun pawl ah an khuazing an biak sal lonak dingah an milem pawl tla cu cektan ṭheh u. Bawipa nan Pathian cu hi miphun pawl i an khuazing an biak bangtukin bia hlah u. Bawipa in nan hrin zate i ram sungin amah umnak ah hmun pakhat a hril ding i cutawkah nan feh pei i nan biak pei. Cutawkah nan thawinak hmuahhmuah, mei-ur thawinak, thawinak pawl, ṭhenhra ṭhenkhat le nan pekmi dangdang, Bawipa pek ding i nan tiammi laksawng pawl, lungtho te i pekmi thawinak le nan caw le nan tuu pawl i fatir pawl cu nan pek pei. Cutawkah Bawipa nan Pathian i hmaiah rawl nan ei pei. Cuticun nan sung tein ziang nan tuah tinkim ah nan lung a awi ding, ziangahtile Bawipa nan Pathian in a lo thluasuah zo a si. Cuih tikcu a ra thlen tikah tuih hlan i nan thil tuah vek cun nan tuah nawn lo pei. Atu hlan ah cun zokhal in nan duhduh in nan tuah, nan nung, ziangahtile Bawipa nan Pathian i a lo pekmi daite i nan colh theinak ram nan thleng hrih lo. Jordan tiva nan tan tikah Bawipa in ram cu a lo luahter ding i umhmun nan khuar ding. Nan ral pawl kut sungin a lo hum ding i hnangam zet in nan um ding. Bawipa in a hmin umnak dingah le amah nan biaknak dingah hmun pakhat a hril ding i cutawkah cun amah pek ding i ka lo fialmi hmuahhmuah, nan thawinak pawl, mei-ur thawinak le thawinak dangdang, nan ṭhenhra ṭhenkhat le nan pekmi dang pawl, nan thukamnak laksawng pawl cu Bawipa i hnenah nan pek pei. Cule Bawipa i mithmuh ah nan fanu le nan fapa pawl, nan hnen-um pawl le nan khuasung i a ummi Levi mi pawl thawn lungawi tein um u, ziangahtile Levi mi pawl cu comi le ram an neih lo ruangah a si. Nan duhnak paoh ah thawinak nan pe lo pei. Bawipa in nanmah i hrin pawl i ram sungah hmun pakhat a hril ding i cutawkah nan pek pei. Cutawk lawnglawng ah thawinak nan pek pei i ka thupekmi bangtukin nan tuah thluh pei. Sikhalsehla khuitawk i nan um khale nan ṭilva pawl cu that uhla ei u. Bawipa i a lo pek zat in ei u. Nan zate in mithiang khal thiang lo khal in ei hluh u. Zukneng sa le sakhi sa nan ei vekin ei u. Asinain a thisen cu nan ei lo pei, tidai bangin leilung ah nan thlet pei. Nan umnak hmun khuasung paoh ah nan ṭhenhra ṭhenkhat pekmi rawl, sabitti le oliv chiti pawl cu nan ei lo pei. Bawipa i hnenah nan pekmi hmuahhmuah, nan caw le nan tuu pawl i fatir, Bawipa i hnenah nan thukamnak laksawng, lungtho te i pekmi thawinak le thawinak dangdang pawl khal nan ei lo pei. Hi thawinak pekmi pawl cu nanmah le nan fate pawl, nan hnen-um pawl le nan khuasung i ummi Levi mi pawl thawn Bawipa nan Pathian i mithmuh ah amah biaknak hmun lawnglawng ah nan ei pei. Bawipa in ziangtinkim nan tuahnak ah a lo umpi ruangah lungawi tein cutawk ah cun ei u. Cule ram sung i nan um sung hmuahhmuah ah Levi mi pawl cu thlau thla hlah u. Bawipa nan Pathian in a lo tiam vekin nan ram a kauh vivo tikah nan duhnak hmun kip ah rawl nan ei thei ko ding. Pathian biaknak hmun a hlat tuk a si ahcun ka thutiam bangtukin Bawipa i a lo pekmi caw le tuu cu that uhla nan duhnak khua le inn ah a sa cu ei u. Zokhal mithiang siseh, thianglo khal siseh, zukneng sa le sakhi sa a ei vekin a ei pei. A sa nan ei tikah a thisen cu nan ei hrimhrim lo pei, ziangahtile thisen cu a nunnak a si i a sa thawn a nunnak cu nan ei chih lo pei. Thisen cu ei hlah u, tidai bangtukin leilung ah thlet u. Thisen nan ei lo a si ahcun Bawipa cu a lung a awi ding i nanmah le nan fate pawl hrangah nan lam a tluang ding. Nan thawinak pawl le Bawipa i hnenah nan thukamnak laksawng pawl cu Pathian biaknak hmun ah nan keng pei. Mei-ur thawinak pawl cu Bawipa biakṭheng parah a thisen thawn a sa thawn nan ur ṭheh pei. Remnak thawinak cu biakṭheng ah a thisen nan theh pei i a sa cu nan ei pei. Ka thupekmi hmuahhmuah cu felten thlun uh la kumkhua in nanmah le nan tefa pawl i lam cu a tluang ding. Ziangahtile a ṭha le a dikmi cu nan tuah ding a si i Bawipa cu a lung nan awiter ding a si. Milem biak hlah u. Ral nan do tikah Bawipa nan Pathian in hi miphun pawl cu a setsuah ding i an ram cu nan luah ding. Cutiin Bawipa in a setsuah ṭheh tikah an khuazing biakdan pawl i a lo thlem lonak dingah ralring u. An thu nan cawn ahcun nan hloral ding a si. Ziangtinso an pathian pawl an biak? Kannih tla anmah vekin kan bia ding, tiah ti hlah u. An khuazing an biak vekin Bawipa nan Pathian cu bia hlah u, ziangahtile an khuazing biakdan cu Bawipa i duh lo zong a si i fihnungza an si. An fanu le an fapa tiangin thawinak ah an pek i an biakṭheng ah an ur that hai a si. Ka thupekmi hmuahhmuah cu kimten thlun ṭheh u, zianghman bet hlah u, pakhatte hmanh hrelh fawn hlah u.